naman. Nandito kasi ako. Ayan na. Ayun, ayun. Kinagat. Lakihan natin. Ayan o. Kagat. Hindi kasi sila makakaano pag may tao. Ayan. Itim na lamigas. Ayan, kinagat na naman. Ayun na. Ayun na. Takbo, takbo. Ayan, kinagat. Kinagat, kinagat. Ayun na. Ayun. Ayun, ayun. Dalawa na, tatlo. Oh. Ayan, ayan, ayan na. Ayan na, ayan na. Habing kagat nila. Hindi kasi sila makagat kasi nandito ako. Ayan na. Yan. Maliit lang yung mga lamigas, oh. Pero kung kumagat, mararamdaman mo talaga yung sakit. Yan. Wala kagat. Ayun. Wala na, patay na. Yan na, tatlo. Wala. Wala. Ayun, ayun. Ayun. Yan na. Naguriod na sa kasakit. Ayun, wala. Ayun. Nakagat, kagat. Ayun, ayun, ayun. Kinagat na naman. Ayun. Hala, hala. Da. Da, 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 da. Wala na, patay. Ayun. Ayan. Kagat, kagat. Kagatin nyo. Kagatin nyo. Ayan, ayan. Da. Ayan, dami na. Dami na. Pumunta siya. Ayan na, patay na, patay na. Ayan na, wala na, napuruhan na. Puruhan, wala na.